igipimo ca iHealth gikoreshwa mu kwipima COVID. Karaba iminwe imbere yuko utangura kwipima. Ugurura agakarato. Agakarato karimwo ibipimo bibiri, uducupa tubiri tw'umuti w'amazi hamwe n'udukoni tubiri tw'ipampa two kwipima. Kuramwo utwo dupimisho tubiri mutwo dutekeyemwo wigengesera ntukore aho ku mutwe horoshe. Buke buke injiza ako gakoni mu mwenge w'izuru, ukazungurutsa mu zuru, ukoza mu mpande zose z'izuru, ubigire n'imiburiburi incuro 5 canke imisegonda 15. Kuramwo ako gakoni ko kwipima, ugashire mu wundi mwenge w'izuru, uzungurutsa mu mpande zose nk'uko wakoze kare, ubikore uko nyene n'imiburiburi iminota incuro 5 canke imisegonda 15. Ugifashe ako gakoni wipimishije, tora agacupa ukugurure uzungurutsa umurumyo w'umuhondo. Shira ako gakoni wipimishije mu gacupa kugeza gakoze munsi yako. Kazungurutse mu muti n'imiburiburi incuro 15. Kanyura impande zose zo wipimishije kugira haboneke umuti w'amazi ukwiye. Hanyuma ukavanemwo. Ca ugata mu mwavu. Ugurura utwara inyuma umurumyo w'icupa, uwo munini usa n'umuhondo. Ugurura ikarata yo kwipima hanyuma uyishire ahantu hateze. Zungurutsa umurumyo mutoya wera mu kugurura agacupa, hanyuma wongeremwo utuma dutatu tw'umuti w'amazi muri ako kanogo gatoya kari kuri iyo karata y'igipimo. Ca urindira iminota 15. Niwarindira iminota irenze 30, inyishu z'ibipimo vyawe ntibizoba ari ivy'ukuri. Rindira rero iyo minota 15 guteba iheze. Inyishu z'uko ata COVID ufise zizokwerekanwa n'umurongo umwe gusa nk'uyu. Inyishu z'uko ufise COVID naho zizokwerekanwa n'uturongo tubiri. Ubu bwose n'uburorero bwerekana ko ufise COVID.